Assalawma áleykum, húrmetli aǵayin, húrmetli doslar, ekrannıń arjaǵında otırǵan jaqsı insanlar. Saqtar dostımızǵa házir sizlerden kómek sorap shıǵıp turmız. Sebebi bul Saqtar dostımız 11-avgust kúni Tashkent qalasına barıw kerek. Sebebi ol jaqta shet elden, yaǵnıy Moskvadan, basqa qalalardan professor nauklar kelip, omırtqa boyınsha operaciya ótkeredi eken. Sonıń ushın mına Saqtar dostımızǵa 2 kúnlik sbor ashıp atırmız, 2 kúnlik sbor. Búgin 6-avgust kúni ashıp atırmız, 8-avgust kúni keshke juwmaqlanadı. Bizge deyin bul ózleri internetke video salıp, jıynalǵan summası ózlerine házir Kaspiyinde 519 mıń teńge bar, al nesinde, Uzkartında 5 million som pul bar. Shártnamada kórsetilgen summa 70 million 950 mıń som pul kórsetilgen. Mına jerge házir bize Kaspi Goldımızdı, Uzkartımızdı jazıp ketemiz. Bárimiz qoldan kelse sol kartalarǵa ózimizdiń kúyewimizden shıqqan summanı salıp, usı balanıń bir ayaqqa turıp ketiwine ózlerińizdiń úlesińizdi qosıp, dım bul jerge sala almasańız, usı videoǵa layk basıp, tarqatıp, kómeklesip jiberseńiz jaqsı bolar edi, aǵayin.